So, hello guys, welcome back to my YouTube channel, Lukul Lujar ko. Let's begin. Kampon ko agom ko lulatye, kampon ko yirge yirge lutakye. Okko, ngok agom ko lulatsuye. Okkom sé Jolohosti nappaném gabom dan gela kojer gel. Hehehe. Hehehe. Émkan. Bujjarné nappang gané sé. Ei, no level bilak kaboma, no bíkkolok sorry koparu eku, no bíkkolok mapi kujiru pai ko, no ajo request ru pai na. Ei, no supak request kujima mílo, next channel do dumaru bo. Supak, Yamraj koto pak gíyéném paidak. Édém pilang no, sorry dém koparu eku ngam kakintobon Jonai Roaster tokolang, dopolang no sokolang. Dinesh ké taporém yakpolang, kampon ko yokorang. Dodak no mokorang, émna longko tattona, aroi song. Odokké no NJ bro power ém kinduépé, kapin speed na abbugémpé speed dang. Nokkém pin gojar na nappang gané dém पीछे छोड़ के आगे बढ़ गया। इसीलिए तुम टेंशन में दारू पी के हंस रहा है ना? हमको पता है, तू साला बहुत बुरा गंदा बंदा है। First ko lubiye, no NJ bai bí sémpin situation no level bima. Strike bila aglung pak sadung no ngo aiyong lubiye. No yura yura koyam kosam la luyo. Aidak, supak yirmapé ludubong, nok supak YouTube channel dé tintang strike lagil dung. Tinta strike dé lagi mílo nok YouTube channel dé delete iyémna no agresin kinsudupé. Dinesh bí nom aiyopé sunton. Aipé kojer koyer duje. Aru nom oddok bitang. Gela potika téna dopé. Araro bitu pédé, émpila té sémpé kojer koyer nam sé besi dune. Édém pilang no aji suke request dém kuji mílo, odok nok channel dém palat kunan chance ko dung. Édém pilang no request kuji toka émna nom ngo lutagai. Odok kéré nok bosta lo borai gel dustbin nok erpak pénam aglé dém. No dém komai suke lapang no request dém kuji langka émna lutagai. Émpi gela no कहाँ मानने वाला है? कभी तो मानने वाला नहीं है। Édém pilang Nejon King émna mésudak, édém pilang nom píngém nikto supak Dinesh kai bí. Dei. Gela téna no dém bitak émnai no émpé supak Dinesh Kula Baluk dém support dun. Agot doson NJ bro bí ajoné, ajoné, ajoné émdang. Supak kapikan, Dinesh kai bí émpé míl yesi tíjoné, tíjoné, tíjoné. Émna émpé supak émpé NJ bro mapak dun. Odokké bík pining nam do ko pésini ma, gai gai roda nikdak gomé gontamang. Gojar da nappang ganna. Odokké bro nok channel dém, no kapai no solai duson ngo kinma, kintu ngo sekkai kémpé partonang ko mokin manggom, lamku bokké mulu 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 émge YouTube do ngo channel lo video ngom bima. Okkom to, ngok channel dém ngo kapai solai duson bí kinmang. Émpi gela ko bí sekkai kémpé, partona poridunémpé, sémpé gela bí, bene bene émma. Émmílo no mane ngom médang na, yuma tami gau émpé. Mane nom yuma tami émpé mémang, nom yumra serpang émpé pakarak. Nappare sin bandor nappang émpé idak. Sekkai kamuro denggap gela, ngene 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 émna lena mi giye tínémpé. No Kula Baluk do iyorém tíladak. Émmímpé no wat Kula Baluk dé, gela tíno no dém biye mílo je nappare bujjer buyer odo agom lunal dun. Nokkém pin ngene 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 émna tami gam ngolu, pidanna pita bidopé pak pidak. Ngolu ayapé méla, édé nok, 2 tokiyapé famous nam dém kanggela, édém pilapak lutaga jen nom, kangkanopé sorry kujigela édé nok 2 tokiyan channel dém lalat potokung émna. No aík channel o dé yiddoli arako idopé bonai potok. Odok képang no amik channel ém 2 tokiyan channel é 3 tokiyan channel émna lulang. Jolohosti nappang ganna. समझ में आया क्या लालो? Dodang ngo dukan nokké alu. Odokké no Dinesh ké onam boga balu. Lusudan topén Dinesh ké gela potika rabi nam dém pet borai kalu émna. Aru nok channel ar dosin no strike ado do no request ko mano ulta game ke recording ém pa upload. Kasum din purona agomém silo ngom mépala Jonai Roaster pé. Kammolengkun. Kula Baluk dok rabi nam dém tinggela sémpin bandor bekma tuma pé somola. Émna siben bandor pokko mane pé manna dun. Ngom nitom pegu strike ém bitagai agot do, odokké ngok channel sé, odok ajau ko take down pakka, odokké édémí pung ako bullet train émpé sussa pakka, kam. Bullet train émpé sémpé ém sutsang kabon. Ha ha. Request to, request to, ajok request pé nama bro, ajok request to. Ma, ngo request ma, ngo sin noggeng kémpé domém laye bro. Ngo strike dém pori dagom noggeng kémpé domém laye, ngo kapi request jen. Thet bí ngok channel murai la done, ngo. Dinesh bí nok gela potika tínana dém jurai la done. Aru pagol né tani émpé nolma. Roast, har Mising roaster rok ijjot kadung. Request ma aru bí channel dém delete lama, ngo kindak aiyok. Ma, Jonai Roaster mongol pagol némpé mémang, ngol médak siman némpé pak. Ma, ngo sin kampon ko A to Z mé, Siben Bandor émpé méma. Kula baluk dung yesi tínam pé médak. Ko yemras koto kangkanopé yubla duyé. Odokké ngolu appíngé Roaster Party gíkum sugela. Nok édé yemras koto gíné YouTube channel dém dotgangko pupayékung émna. Noggong dotgarém doyépé. Napara tu émpé bottadak, lekkol dongap danyépé. Dotgarém ido, odokké no erong erong sul doyépé. Are kampon ko bíro. Nok dimag dé lang, ngok dimag dé dek pangla. He, ngok dimag dé gasu moiné itu. Ngo ako Maggi ém dogel video ngom bonaidak. Odokké kula baluk ké rabinam potikaram tídak. Baba. Arunachal beer dém tíngel bonaito bom kap nok dimag dangumai. Dinesh ké yana podém tíyémíl kap napat kojer koyer maen. Supak boi muji napang émpi kabo. Ngogom ninja technique kala sémpé video ngom ngo bil dumampé. Junior Dinesh Kaman bígom iman goru asin gene tani maje bí channel sém strike bidangge delete moko émdan na direct delete modan gel poglala duye. Poglala duma bígom artist line lo bukin tani ngo aiyop bíngom kinda. Aru bím ngo sé video agom sém duyum ma. Ngo aiyop kindak je bí channel account bí delete lama bíkégom tarek kaye émnam dém bí aiyop kinsuda. Kinsul bíro lab nai aru. Supak nok uporot FIR ém gom bitak émdak, pasta section nok nom bitak émdak. Kintu oko okolok bitak son édém gom supak lopé lubitomang. Kapila, gela potika tíno édém bitan. Information dém bitomane. Édík bitakan édém si lusulangku dei. So guys, aru kasa video sém nolu kabo moka like koitok. Ai émpé mílo like koi bipopé. Share koitok. Share koi bipo. Like koi bitak mong, share koi bitak mong. Odokké silok video dé sowo paboi. Odokké see you next video.